Halleluiah. Nuamsa lua hang e. Inah i Topa in i pawlpi thupha hong pia inah, dina upate in hong sim ziahziahte khawng pen koimah pan hong pai, mi vom mi kang pan hong pai hi lo a. Amen. Zogam pana khangkhia. Amen. Pasian teel mite khut sung pan hong paikhia hi. Amen. I bank account pen mite a pen Maybank khawng hi lel ding hi. I a pen Heaven Bank hi lian e. Kua gol zaw? Amen. Vantunga sumkholna pana hong pai a kizek hi mawk ahi cia. A kisam bangbang kicing pikpeksak. Amen. Gaihzawh loh thupha hong omsak lai ve. Amen. Kum thakah ne ziahziah lai ding ci. Amen. Tua ahih maninah i gilte kialsak ding. I lawp hia? Ne ziahziah lai ding. Hinah Topan thupha hong pia hi. Hinah dinte zong, Sia Haute amau, Topa lampi honsakna tawh Shalom pawlpi ah Pasian thugen dingin a pai ding ahih maninah, nai 2 a sat le zong mate, kisuang lo taka, suakta taka pai ding cih tua phalna pia hi hang e. Hinah i Topa hoih lua hi. Amen. Mailamah Malaysia ciang bek hi lo. Amen. Gam tuamtuam ah i siate pai ziahziah ding. Amen. Vanleng khawng tawh pai ziahziah ding, hong kileh zialzial ding. Amen. Tua bek hi lo, i pawlpi mi teng tua ci ding cihna hi pai ve. Amen. Vanleng khawng tawh kikhawm ding pai ding hi lian le. Amen. En pen i ngaihsutte haksat ngaihsut kha hi hang. Topa dinga na khempeuh pen baih lua. Amen. Topan pen khamangthang khat pen a manphatna bang tawh teh hiam cih leh leitung bup sanga manpha a sak zawk eite hi ve hang. Amen. Vanlengte pawl pen mihau khat nangawnin 20, 30 a neih zo hi ven. I Topa ding na tawm lua lai. Amen. Lungdam hang e. Hinah tuninah i gennop i thubulphuhpi ahi the years of anointing mate, Topa i sathau nilh, Topa i ompih kum, Topa i thupha piak kum cih tua tawmkhat gen nuam hi hang. Sathau nilhna i cih teh banga kizang zaw hiam cih leh a diakinah blessing mate, thupha piakna, protection cinah kepna. Amen. Topa in kepna, kha gam sungah kepna, khaninte dawimangpa nasepna a kimu thei lo nate i hong khoih khak nading paninah Topa hong kepna, protection kici. Amen. Tua khit teh empowerment cinah aana vangliatna piakna. Amen. Bangte ah hiam cih leh natna khawng na neihte pen Topa vangliatna nang sungah om ahih mana hawlkhia lel ding. Amen. Tua vangliatna Topa nang sungah hong pia hi ve. Amen. Tua ahih mana Peter sungah gen, kumpi hihna, siampi hihna cih pen nang sungah om. Amen. Kumpi khat i aana pen bang hiam cih leh a ut leh buatkhia thei, a ut leh phut thei, a ut leh hawlkhia thei, a ut leh sam thei. Tua dan mah nang sungah tua vangliatna Topa in hong pia ahih maninah na gualzawh ding khawng, na dam ding khawng pen nang khut sung, nang kam sungah om ahih lam pen phawk ding hi teh. Amen. Siampi hihna zong Topan i sungah hong pia. Amen. Tua sathau nilhna sungah siampi hihna cih teh ei le ei a diakinah, Kawl lam khawngah ken zamun mahmah inah thungen theite sam dih ni ei khawng kici thei zel mate. Thungen thei, eite sungah thungen thei lo khat zong om lo hi hang e. Amen. Topa tawh, Topa lungdam lua ing i cih khawng thungen hi lel ahi ve. Amen. Topa nuam lua ing i cih khawng pen Topa tungah thungetna piakna hi lel hi. Amen. Tua ahih maninah nang pen siampi zah a ngah ahih lam pen kiphawk ngiat ding. Amen. Topa tawh kizom pen mi tawh kisai lo. Amen. Tuni mi tawm lua, tuni kuamah om lo, tuni thungen kuamah pai lo cih tawh kisai lo. Nang le Pasian na kizop ding. Amen. Siampi zah nang le nang na sep ding pen Topa in hong deih. Amen. Tua pen Topa i sathau nilhna ahi hi. Hinah sathau tawh kisai inah, i et cianginah hih Lai Siangtho sungah sathau pen bang pana hong piang hiam cih leh olive kung pan hong piang ahi hi. Hinah hehpihna tawh PowerPoint te nong huhel la. Sathau nilhna i ngah theih nading pen bang kisam hiam cih leh olive gah. Olive gah paninah sathau, olive thau hong piang. Tua olive gah hong piang theih nadinah olive kung i thu tawmkhat genkhawm dih hiang. Amen. Hih olive kung in tangthu ka simteh ken tha ngah mahmah e. Tha ngah mahmah inah, a church hi puaih 12 khawng lai inah, tua tawh tawmkhat i nuntakna olive kung banga ei i nuntakna tawh tha la khawm ding, sin khawm ni cih tua a tom inah kigen nuam hiang. A masa penpen inah, a diak inah Judah mite inah olive kung pen singkung lakah a manpha nei, a man nei mahmah, a manpha mahmah singkung nam khat le a hoih mahmah, etlawm mahmah singkung nam khat inah amau tangthu a na nei hi. Lai Siangtho sung bekbek ah zong bangzah vei kimu hiam cihleh, 134 vei tak Lai Siangtho sungah olive tawh kisai kimu hi. 134 vei cihteh mun khat bek cihna hi lo hi. Om kawikawi, kimu kawikawi cihna hi ve. Amen. Tangthu bute, ahih kei leh gamthute khawngah ci lo hi. Lai Siangtho sungah 134 vei kimu ci. Ei zong i nuntakna olive kung bang i nuntakna Topa sungah i kimuh det ding. Amen. Thungetna khawng, piakkhiatna khawng i kihel kawikawi ding. Amen. I pau hun det ding pen Topa nong deih hi lam pen phawk ding hiang. Amen. A nihna bang hi lai hiam cihleh, olive kung pen a siangtho singkung nam khat hi ci. Tua ahih maninah banga kizang deuh hiam cihleh, olive thaute pen dinteh gensuk ninah, olive kung a siangtho singkung nam khat banga a kiciapteh mah bangah, ei zong Topan a mite pen mi siangthote a hong ciamteh ngiat. Amen. A siangtho dinga khatveite i nuntakna sungah ka laisai kei. I nuntakna a beisa hun khawng, i sep khitsate khawng i ngaihsutte, ei siang kisa lo, kicing kisa lo, mawh kisa den, khial kisa den. Ahi hang Topa thu sungah nang pen a siang. Bang hang? Amah tapa hong tan, amah sisan i upna hang. Amen. Amen. I piakkhiat zawhna hang ci lo, i sepkhiatna hang ci lo. Topa hong tatkhiatna, hong gupkhiatna i up ziauna hanginah nang pen a mi siangtho hi ziau. Amen. Khat veveite en na ngaihsut lua, mate i khuak khong zang lua, koi dana siangtho ding, en ve vua kin hih teng sem khina, kei banga bawl khina, hih banga gamta khina, koi banga siangtho nawn ding ci kha. Ahi hang tuate khempeuh Topan upna sungah hong siangsak khin hi. Amen. A thumna bang hi lai hiam cihleh, olive kungte pen a zungkha, zungkha i thei a, a zungte pen lei sungah thukpi taka khasuk. Tua ciang a zung pha mahmah hi ci. Hih munah tua ahih maninah olive kungte pen kip mahmah, bul kip mahmah hi ci. Huih in nungta leh puk lo. Amen. Tuate bang ci lai hiam cihleh, zungkha inah zungpha ahih maninah tua olive kung in pen a kim a kianga leitangte pen nelsak ahih maninah singkung dangte nangawn in pen nuntak lo hi ci. Khangsak, nosuahsak zo ci. Amen. Tua dan mah i nuntakna sungah ei zong i upnate pen i Topa sungah zungkha ngiat ding. Amen. I upnate pen phasak ngiat ding. Amen. Mun khat kia khongah ding tiltel lo ding ei kia. Amen. Tampipi sem ding, kalsuan ding, kipiakhia ding. Amen. Zung thukpi khasuk ding, upna sungah kip mahmah ding. Mi khat in tua ci ka laisai ci. Siaten zong gen zel mate, sawma khat khong kigen a laisai ci-a lungkia pah dendan a piak loh ding khong cihte pawl pen i upna sungah zungkha nai lo cihna hi. Huihpi khat in, thu khat in hong nawkte puk pah dandan e. Tua pen zungkhak lo cihna hi zaw hi. Tua ahih maninah Topan eite pen olive kung banga, amen, zungkha ngiat ding, bulkip ngiat ding. Amen. Kim le paam khat i thugen khat zakna hanga thanem pahpah lo ding, puk pahpah lo ding. Amen. Kiptaka ding ding. Amen. Tua khitte bang ci lai hiam cihleh, a lina, olive kungte pen bang munah po hiam cihleh, khualumna gamte ah po hi ci. Bang hang? Singkung dangte pen khualumna gamah po zo lo cihna hi. Lum taleh po zo veve cihna hi ve. Amen. Sa taleh hing zo veve cihna hi. Ei zong i nuntakna olive kung bang i nuntakna ni banga sa ta leh, amen, haksa ta leh, buainate tuak ta leh hing teitei ding. Amen. Puk pahpah lo ding, thanem pahpah lo ding. Amen. Hing sitset den ding. Amen. Nungta ngiat ding cih tua. Tua khit teh bang hi lai hiam cih, Late 92:13, 15na sungah bang kimu hiam cih leh, Topa huang sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute pal hi ci. Amen. I kisuanna, ahih kei leh i pona mun, mun le mual gamte tawh kisai lo hi. Topa huang sungah i nak leh khuahun tawh zong kisai lo. Amen. Malaysia, US, Kawlgam cih tawh kisai lo. Amen. Bang ci hiam cih leh Topa huang sungah ci ziau ei. Amen. Topa huang sung cih teh Topa kammal sungah, Topa thu sungah a kisuante pen palh ding ci. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah olive kungte zong khua lum ta leh palh veve, pak veve, gah thei veve. Amen. I nuntakna sungah zong Topa huang sungah i kisuan photphot ding. Amen. 14, 15na bang ci hiam cih leh, Topa thutang hi ci-in a kilah nadingin ah ci, teek ta leh gah veve hi ci. Halleluiah. Topa sungah i kisuan a, Topa sungah i om nak leh mihingte muhna pan piang thei nawn kei inteh, teek ta ci kha mah ding hi. Sarah te, Elizabeth te i nuntakna i muh teh kum 80, kum 90 bang pha ta, teek ta, mihing muhna panin a piang thei nawn lo, lametna om nawn lo. A hiang Topa sungah a kisuan teh, Topa maipha hong zong teh, Topa in a khituite mu in ah. Amen. Mihingte lam pan a piang thei lo ding thute piangsak a. Amen. Israelte sungah om ngei nai lo siampite hong khangkhiatna Hannah te. Amen. Sarah te Topa in hong piangsak ziau hi. Amen. Khuahun tawh kisai lo cihna hi. Amen. Tua khit teh bang hi lai hiam cih leh a gukna ah, olive kungte pen mi awza mate, lei-ek mi awza cihte pawl, ahih kei leh vitamin cih khawng kisam sese lo in ah hing thei hi ci. Amen. Mi awza buak det a kulte pawl pen lim lo hi a, ne leng zong singteh theigah khawng mate, vitamin tam khol lo e. Tha a zong om khol lo. A hiang amah le amah hong khangto a mate, lei, bangci le lei dat ci dia, tabawa tawh hong khang singgahte, singtehte lim, cil, cik hi se ve. Amen. Tua mah banga hih olive kungte zong mate, vitamin khawng, lei-ek khawng kisam sese lo a nuntak theih mah bangin ah, ei zong Topa thu sungah thapiakpiak khawng ngakngak lo ding. Amen. Kuan thang pia tam maw, kuan thu ngetsak tam maw, cici lo ding. Amen. Ei le ei, amen, nuntak sawm ngiat ding. Hing sawm ngiat ding. Amen. No suah sawm ngiat ding. Amen. Pualam pana ka hoih nading, ka nuntak nading, kuan thu ngetsak ding, kuan lei-ek hong buak tam, kuan tui hong buak tam cih khawnga lamen en lo ding. Ei mahmah kisukkhia ding. Amen. Ei mahmah dingkhia ding. Amen. Semkhia ding, piakhia ding. Tua hileh olive kung bang nuntakna Topan ei nuntakna sungah hong hisak nuam hi. Amen. Tua khitteh bang hi lai hiam cihleh, sagihna, olive kungte pen bangin ah ciaptehna nei hiam cihleh, peace and friendship cihna. Peace cihteh kilemna, ahih kei leh daihna cihna hi na. Friendship cihteh kilawmtatna. Kilemna cih khawng, ka laisai tuni a kipan kilemna bawl ning ei ci a, ei kia khawng kilemna bawl cih bang om lo ve maw? Kilemna bawlte gam khat le gam khat bangin leh mi tampi tak, ahih kei leh khat le khat, gam khat le gam khat cih khawng tampi tak pen a kipawlte kilemna kici pan ei ve. Aina, tua pen peace kici pan. Tua dan mah a olive kungte zong singkung dang guate dan a tangkia po zeza lo in ah, hiang khawng pen pha zihziah. A Mangte i tua tangthu sungah bang ci hiam cihleh, olive kungte a hiang pha ahih manin ah khat le khat kikawi ngeingai, ki friendship ngeingai uh hi ci se hi. Amen. Tua pen bang hiam cihleh khat kia hi lo in ah a hiang tampi tak phakhawm thei, iangkhawm thei, pokhawm thei i manin ah peace om hi ci. Lai Siangtho sungah zong kimu hi. Piancil lian 8 a neu 11na sungah Noah i tuicim, Topan leitung a sawpte ni 40 sung tuicim tungin ah, ni 40 khitteh Noah in tuicimte a bangci hiam, lei a keu nai diam, ahih kei leh tui a kiam nai diam ci a ngetna, a tel nadingin ah vakhu mate kha in ah, tua vakhu hong ciah kikte bang puak hiam cih leh olive dawng ngekte a kamah hong ciahpih se hi. Tua pen bang etsakna hiam cih leh kilemna, Pasian le mihingte kilemna. Amen. Peace, kilawmtatna, friendship lahna hi ci. Amen. Tua dingah zong olive kungte pen gentehna kizang hi. Tua dan mah i nuntakna sungah zong Topan eite bang ding hong deih hiam cih leh ei kiang khawng bek a nungta ding, ei kiang khawng bek a nuamsa ding hi lo a. Amen. A kilemsak ding. Amen. Khat le khat a kilawmtasak ding Topan eite hong deih hi. Amen. Tua khitteh bang hi lai hiam cih leh, giatna, olive kungten pen tehhau mahmah hi ci. Giatna, tehhau mahmah maw. Tehhau mahmah ahih manin ah ganhingte in ah an a zang, nuntak lawh. Amen. I Khristian nuntakna ei zong olive kung banga teh i hauh leh, amen, mite nek theih, nuntak theihna an hong suak ding hi. Amen. Topa tawh tampipi kizop a, Topa maipha i zongzong leh nang hanga khat in nuntak lawh ding. Amen. Nang hanga khat in suahtak lawh ding. Amen. Lawhcing lawh ding, nop lawh ding. Amen. A mai gumgum khat maitai lawh ding hi lai ei ve. Amen. Tuate kuate hiam cih leh olive kung banga Pasian tawh a kizomte. Amen. Tua khitteh bang hi lai hiam cih leh, olive kungte pen singkung dang tawh kibang lo in ah a teh pen tuam deuh hi ci. Amen. Ei zong i Khristian nuntakna sungah olive teh banga, amen, mi teng tawh kibang miaimuai sak lo ding. Amen. A tuam ngiat ding. Thum le thum lo khawng kibang a khen theih loh mel a om lo ding. Amen. Kipuah khawng, kizep khawng ahi zong, mate omdan khawng, thum lo miten za tep le ei thum miten tep lo ding e. Kilamdan nai ve. Amen. Idea. Mite biakpiak hun khawng a mate idol khawng en le en en lo ding e. Bang hang i biakpiakna tuni bang a tamzaw pawlkhat kizakai, pawlkhat hong pai lo. Mate, bang hang ai tam maw? Tuzan khawng a pen ai tam. Kon ngai a? Idol kon ngai a? Thei lo maw? Thei lo ci pen din din te. Thei pen thei maw? Lungdampi hang e, Esther ngah ci mate. Thupi luai. Tua zong sathau nilhna hi, i minam sungah maw? Topa sathau nilhna. Amen. Hih mun sungah tua dan mah i nuntakna sungah teh i hauh ding. Amen. Nek theih i hauh ding. Amen. I gen bangbang pen mite i khasiatna khawng, mite i maigupna khawng, mite i biakinn tun lohna khawng i hih khak loh ding pen thupi mahmah. Amen. I nuntakna, olive kung bang i nuntakna pen a kine thei teh banga. Amen. Gah pha ding, teh pha ding. Amen. Hih munah bang hi lai hiam cih leh, sawmna, sawmna, kuana maw, kuana olive kungte iang pen tampi tak nei ahih manin ah gah zong tampi tak gah pah hi ci. Amen. Johan a lian 15 a neu 5na sungah zong Jesu in zong lenggui tawh gente ve maw, Judah mite. Kei pen lenggah gui hing, note pen a iang hi uh teh ci. Kei tawh nong kizop uh leh gah tampi gah ding ci. Amen. Tua bang gah tampi i gah theih nadinga iang tampi i phak kul hi. Iang khat khawng bek dawk ciauciau hi la, gah tampi gah ci bang piang thei lo ding ve maw? Amen. Khatvei khawng bek piakkhiatna khawng pia in ah, thupha tampipi khawng lamen cih khawng hi lo. Khatvei khawng biakinn ah thungen pai in ah thupha tampipi lamen cih bang hi lo ding. Amen. Iang tampipi ka sak ziahziah ding. Amen. Tua hi leh pen gah tampipi gah ding cihna hi ve. Amen. Sumpi ap sim in i gen zel mate. Tam khaici tampi na vawh leh tampi at ding cih banga, pek khat pek nih khong khia inah 100 200 kha sum khong 1000 2000 khong lamen cih bang pen piang nai lo ding e. Amen. I piakkhiatna mah khan ding e. I iangte khan ding. Amen. Tua hi leh gah tampi hong gah ding. Amen. Mite i nek theih gah hong hi ding. Mite i nuntakna gah hong hi ding. I nuntakna. Amen. Tua dinga Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tua khitte bangci lai hiam cih leh, sawmna, a iangte pha ahih maninah ci, vasate nangawn in bu inah tom hi ci. Amen. Mate sungah zong Jesu in gen hi ven maw, an kamtang. Lo lai, lo neipa inah lo lai-ah a tuh tua khaici pen hong po teh, hong khang inah a iangte pha ahih maninah vasate in buk inah tom hi ci. I nuntakna sungah mite i belh theih. Amen. Mite i bu a tom theih nuntakna i hih ding. Olive kung banga i hih ding Topan ei teng deih. Amen. I upna sungah na upna a kip a, na upna zungthu a khak a. Amen. Ahih nak leh Topa in na iangah nang i limah, nang i om omna mite in hong bel nuam ngiat ding, mite in nuamsa ngiat ding. Amen. Saili khawng tawh kikapkapna singkung khawngah vasate in bu tom khol lo hi e. Gamdaihna khawngah, amen, lungmuanna mun khawngah vasate in lungmuang ahih maninah bu a tom. Amen. Nang zong Topa sungah na kidiahdiah leh mi in muanna hong nei ding hi e. Amen. Topa sungah na lamlam a na phatphat leh mi in hong muang ngiat ding. Amen. Mi in hong bel ngam ding. Amen. Mi in hong zuan ngam ding. Amen. I pawlpi zong tua dan hi. I siate, i makaite, i pawlpi mite, i lamlam, i diangdianna, antang, thu i ngetngetnate pen Topa in hong mawksuaksak lo inah mite in damna ngah. Amen. Mite in lawpna, mite in mavangna. Amen. A dam lo mite in damna ngah. Amen. Tua pen bang hang? I Topa hang hi. Amen. Tua Topa minthang ta hen. Tua khitteh bangci lai hiam cihleh, olive kung a kungte pen banga kizang hiam cihleh, manpha mahmah, hoih mahmah ahih maninah Solomon in inn lamna zang hi ci. Jerusalem biakinn lamnate, kumpi inn lam nadingte, kumpi huang sunga inn hoih nono lam nading a olive kungte bek kumpi namte in zang zo hi ci. Bang hang? Manpha mahmah cihna. Amen. Hoih mahmah cihna hi. Amen. Hih zahtaka singkung hoih khat hong khangkhiat nading pen baih lo hi. Dina a tunga teng i gen mah banga khualumna suang kawm lak pana hong khangkhia, huih lak pana hong khangkhia. Amen. Haksatna tuamtuam pana hong khangkhia olive kung pen manpha mahmah se hi. Amen. Ei zong i nuntakna sungah i tuah thuhaksate hanga lungkia pahpah lo ding hi hang. Amen. Na phutkhak thuhaksate hanga maigum pahpah lo ding. Tuate Topan zang thei. Amen. Hih munah tua dan mah a hih olive kungte pen manpha ahih maninah Israel kumpi Solomon in biakinn lam nadingin zang hi ci. Amen. Timote lian 2 a neu 2na sungah bang kimu hiam cihleh, a neu 21, 22na sungah mi khatpeuh a hoih lo na khatpeuh panin kikemin a siangtho takin a om leh ci. Hih munah hoihtak na ngai vo. Na hoih nam khempeuh a sem dingin a Topa tungah ki-ap in ci se hi. Amen. Haksatna khawng i tuakte i lungkiat pahpah a, mate, olive kung bangah ka laisai, lum lua ei, tui zong om kei ei, hih bangah nungta thei kei ning ei, po zo kei ning ei cileh, biakinn hoih mahmah kumpi huang sunga, ahih kei leh Jerusalem min a thang mahmah Jerusalem biakinnpi lam nadingah kizang lo ding hi. Tua bangah a kizat theih nadingah haksapi taka hong khangkhiat teh na hoih ah a manpha kizang. Amen. Ei zong i nuntakna sungah Timote sungah a gen mah banga a hoih lo na khempeuh pana i kikep nak leh ci sese. Amen. ut bangbanga om ding ci lo hi e. A hoih lo nate pana kikem ding ci. Amen. Kikem ding citeh hong kikem ding hi lo, ei le ei kikem ding cihna. Amen. I kikep leh ci. Amen. Mi kep ding khawng, mi pattah ding, mi puahpuah ding khawng ngak lo ding, ei mahmah kipuah ding, kikem ding. Hihte in ka nuntakna hong khangtosak lo ding hi na cih leh su lo pah lel ding. Amen. Hihte in kei a ding manphat nang pia lo ding, ka mailam hun a dingin ah, bangci dih a, ka pantai a dingin hong phungvuh lo ding hi na cih nak leh nusia lel ding. Amen. Ka innkuan a dingin ah phattuam nang pia lo ding hi i cih nak leh nusia lel ding. Tuate pana kikem ding. Tua ahih leh ci, hih munah a Topa tungah a manpha, a Topa tungah ki-ap in ah, a Topa tungah a manpha suak hi ci. Amen. A hoih lo na khempeuh pana i kikep nak leh Topa tungah hong ki-ap ding ci. Amen. Topa tungah ki-ap peuhmah pen bang ciam cih leh a manpha suak hi ci. Amen. Halleluiah. Topa tungah i ki-ap theih nadingin ah i kikep ding kisam hi. Amen. I kikep nak leh a manpha suak ngiat ding. Amen. Bangte kikem hiam cih leh a manphate kikem cihna hi. Na kikep kei leh manpha lo, manpha kisa lo cihna hi. Suang manphate khawng bang hang kilimkep mahmah hiam cih leh manpha kisa mahmah cihna hi ve. Tua ahih manin ah tuate sangin a manpha i nuntakna, amen, Topa hong piak nuntakna pen hoihtaka i kep ding, i zun ding, i puahpuah ding. Halleluiah. Tua dinga Topa in ei teng deih hi ci. 12na bang hiam cih leh olive kung panin ah olive gah hong piang in ah, olive gah panin ah olive thau hong piang hi ci. Tua olive thaute pen a diakin ah banga kizang hiam cih leh nidangin ah meivak khawnga kizang hi ci. Meivak i thei a, meivak. Khuai meivak dan mawte, lalcin cih dan a mawte, lalcinte bang meitui kizang hi ven maw. Tua dan mah a Israel mite in ah hih olive thau pen meivak nam khat in ah zong zang hi ci. Tua khit teh cosmetic ci-in ah tulai banga, a diaka hih makeup bawlna mawte, ci le sa mel hoihsak nadinga hih olive thaute pen kizang mahmah, hoih mahmah hi ci. Tua khit teh bang hi lai hiam cih leh ganhingte a dinga zong bangci dia tha a kizang hi ci. Ganhingte zong kipia hi ci. Tua khit ciang ganhingte zong kinu hi ci. Tua khit teh banga kizang lai hiam cih leh kumpi dingte, siampi dingte, hih munah, Pasian kamsang dingte, builder ci-in ah gam puah ding, gam uk ding, gam van dingte, Lai Siangtho sungah i muh mawte, Ezra-te, Nehemiah-te dan a mawte, gam puah dingte, tuate zong pen hih olive thaute kinilh hi ci. Tua bangin ah kizat nading tampi tak a nei olive kung banga i nuntakna hi theih nadingin ah haksatna khempeuh i nawk kul hi. Amen. I thuak kul. Topa mah cih, i let tinten ding thupi hi. Amen. Tua hi nak leh i hihna khempeuh ah i teh nangawn, i hiang nangawn, i kung nangawn ah a manpha suak ding. Amen. Tua bek tham lo i gahte sung panah bang piang lai ding, sathau hong piang ding hi lai. Amen. Sathau tawh kisai in ah, sathau nilhna tawh kisai in ah Lai Siangtho lui sungah bang ci hiam cih leh, anointing maw, Lai Siangtho lui sungah Judah-te in, bang a na zang hiam cih leh maw, hih olive thaute pen tuute lu sathau nilh hi ci. Tuute i lu a maw, tuucingten a tuute uh pen sathau nilh hi ci. Bang hang hiam cih leh tuute pen hih hikte, ahih kei leh ganhing note in tuute bil sung khawng, mit sung kha lut in ah tua tuute pen sisak thei, ahih kei leh that thei ahih manin ah tua tuute a nawngkaisak loh nading, a dal nadingin ah tuute lu tungah hih sathaute kinilh hi ci. Bang hang hiam cih leh ei zong i nuntakna sungah tua sathau nilhna i kisapna pen bang hi, bang hang hiam cih leh a tuamtuam mate, mit a muh theih loh, mit a muh theih, dawimangpa nasepna, khanin nasepna hong nawngkaisak nading panin ah i kikep nading, hong dal nadinga eite pen nisim in ah Topa sathau nilhna kisam den hi hang ci. Amen. Halleluiah. Kei bel sathau nilhna kisam nai keng ei. Pasian thu gen ding lah hi lo khong kici kha thei. Hi peuhmah lo hi ei. Topa kepna kisam ngei na cih leh Topa sathau nilhna a kisam cihna hi pah lel hi. Amen. Topa kiang pan thupha deih ing na cih leh Topa kiang pan sathau nilhna kisam. Amen. Tua khit teh bang hi lai hiam cih leh Lai Siangtho Thak sungah hih sathau nilhna pen a Greek pau ah bang ci hiam cih leh akreo kici in ah kikepna, ahih kei leh dina i gen mate, empowerment, vangliatna, Pasian vangliatna piakna, za piakna ci, za cih teh hih a senior junior za cih bang hi lo mate, Pasian kiang pana khan in hawl theihna. Amen. Ei le ei i natna i satnate khawng tua Topa sathau nilhna tawh hawlkhia ngiat ding. Amen. Nang le nang khawng, ahih kei leh na tate khawng a dam loh teh sathau nuhsak ding, thupha pia ding. Amen. Nang na up nak leh nang sem thei hi ziau. Amen. Tua vangliatna pen Topa na sungah tua sathau nilhna hong pia ahih lam pen kiphawk ngiat ding. Amen. Ken ka thangah mahmahna 2016 in ah Siamah Luan hong pai lai in ah bang ci hiam cih leh Topan eite pen tua vangliatna sathau nilhna hong pia khit ahih manin ah i dam lohte khawng, i dam loh khawngte bang ci hiam cih leh i nek ding, i dawn ding tui khawng, an khawng pen thupha pia ding ci. Amen. I tuite khawng thupha pia ding in ah dawn leng pen zatui hi cia khat sangin ah tui haipi khat i dawn pen a nasepna pen lianzaw hi, tamzaw hi ci hi ve. Amen. Zatui tang khat hi ciacia nangawn in na sem zo hi leh i an mate kuang khat sungah kg 2, 2 pen in pen na nak sep dih ven. Amen. Tuate thupha pia zel leng pen na lianpipi sem ding hi lo maw? Amen. Tua ahih manin an khawng ne suk ziauziau lo ding, thupha pia ngiat ding. Tua sungah Topa vangliatna na sem ziahziah hi ci. Halleluiah. Amen. Lai Siangtho Thak sungah zong tua dan mah. Sathau nilhna a ngahte pen bang ding hiam cih leh a diakin ah Efesa a lian 6 a neu 14, 18na sungah Pasian galvan cih om hi ven maw? Tua a zang dingte sathau nilhna ngahte hi. Amen. Pasian galvan bang, awmdalte, kawnggakte, siklukhute hi ven maw? Hih ei kawnggak siklukhute hi lo ahi aw. Pasian galvan, upnate, amen. Namsau ahi Pasian kammalte cihna hi, Pasian galvan. Tuate pen kuate zat ding? Pasian sathau nilhte zat ding. Amen. Na hong dipkuasak thei, hong lungkhamsak thei, na ma hong khaktan thei khawng tua Pasian kammal hi, namsau tawh vat ding hi lo. Amen. Nang hong nawngkaisak theite, mite i kona khawng pen tua lum bang hi, upna khawng tawh dal ziauziau ding. Amen. Bang e, bang e, tua pa i thu cih khawng a gente bil khawng dawh lo ding, upna tawh dal diahdiah ding. Amen. Tua pen Pasian kammal galvan ahi ve. Amen. Galvan nei lote in dal nading nei lo hi cia, mi gen peuhpeuh pen um pahpah, a bil a lutsak pahpah ahih manin ah thanem baih e. A lung khawng uh kibaih. Tua ahih manin ah lungkiatna khawng bang pan hong pai hiam? Upna neuna khawng pan hong pai hi. Tua ahih manin ah i lungkiat loh nading hih Pasian galvan hi. Efesa a lian 6 a neu 14 panin ah 18 sunga Pasian galvante zang ziahziah ding hi hang. Amen. Hi in ah a tawpna anointing nilh sathau pen bang dana kibawl hiam cih tua tawmkhat en dih ni in ah. Nilh sathau pen a diakin ah Paikhiatna lian 30 a neu 23 panin ah 25na sungah kimu in ah, hih nilh sathau pen bang dana kibawl hiam cih leh a masa in ah myrrh mate, myrrh ah paknamtui scale 500 ci. Tua khit ciang a namtui thaksing scale a lang ci in ah, tua a lang pen bangzah hiam cih leh 250 hi, scale 250 hi ci. Tua ciang a khum a namtui, paknamtui scale 250 le thaksing nam khat ahi mate, paknamtui scale 500. Tua ciang olive kung bung khat ci. Hih munah ei a diaka Asia lamte i zat mate, scale en pen kg hong kizang zaw in ah, hih scale 500 pen kg tawh ka tuatte bangzah phasak ka hiam cih leh, Scale zanga teh kg 5.73, kg 5 le 700 gram pha hi ci. Mars i, hih Mara i sathau pen maw, zanga pen. Tua ciang hih thaksing ahi mah deh paknamtui nam khat pen a lang ahi 250 pen kg 2800, 2.8 kg mah deh, 2800 pha hi ci. Tua khit teh sathau bung khat, olive thau bung khat a cih pen hih ei lam i tehna ah lital 6 khawng pha hi ci, lital. I tui bung golte mah deh, golte hi ciaciate. Tuate pen lital 7 hi ve. Tuate sang tawm khat lital 1 ah neu zaw deuh. A gram ah teh leng pen 5300 gik hi ci. Nilh sathau hong piang theih nadingin ah olive thau bek kingah lo hi. A namtui ahi Mara pen banga kizang hiam cih leh, Jesu hong suah a, mipilte in mah deh, Jesu a suahna a tawi letsong lakah tua Mara paknamtui kihel se hi. Tua khit teh Nicodemus in Jesu a sih khit teh a luang a siat loh nadingin ah bang zut hiam cih leh, hih Mara paknamtui kg 20 tak tawh a na zut ahi hi. Hih Mara etsakna pen Jesu man, Jesu hihna cihna hi. Amen. Jesu hihna pen tamzaw, kg bangin a kg ah teh leng 5.7 kg hi in ah, olive thau pen 5.3 bek tawmzaw. I nuntakna sungah ei sathau mah deh, olive thau bang ahi nuntakna pen Jesu a namtui, Jesu tawh i gawm teh nilh sathau, a namtui nilh sathau piang thei pan. Amen. Ei kia bek i haksatna khawng olive thau pen bang pan hong piang ci hi a, dina i gen mah deh 1 pan 12 mah deh, haksapi taka hong piangkhia, hong gahkhia olive, tua olive kung panin ah bang piang, bang hiam cih leh olive thau hong piang hi ven maw. Tua olive thau piang theih nadingin ah bang dan hong piang hiam cih leh olive thau pen Mangpau ah bang hiam cih leh, a nuai hih olive oil mah deh, tua pen koi teng pan hong piang hiam cih leh, olive gahte pen deihtak gawina, tatna, sukna panin ah tua olive tui, ahih kei leh olive thau pen hong paikhia pan hi ci. I nuntakna sungah zong tua olive thau hong luankhiat nading, a khum nuntakna, a nuam nuntakna, amen, i luan theih nading tua olive thau i ngah theih nadingin ah tua olive gahte pen nuaizanna, amen, gawina kisam hi. Amen. Tut phiuphiau khawng tawh, lup hithiat khawng tawh, lupsa khawng a, YouTube pana Pasian thu ngaih khawng tawh pen nelna pen luangkhia thei lo ding hi. Olive thau pen hong luangna bang ci a, gawizanna, nuaizanna pana olive thau hong luangkhiat mah banga, i nuntakna sungah zong gawina khawng, nuaina khawng na tuah teh lungkham pahpah lo ding. Kei Topan hong ompih lo ahi tam, Topan kei hong taisan ta ahi tam, Topan kei hong phawk kha lo ahi tam ci lo ding hi hang. Amen. Tua ahih manin a 2019 sungah tua bang gawina, tua bang nuaina, tatna khawng na tuah leh, aw, Topan kei sathau hong nilh ahi ve maw. Amen. Topan kei hong ompih zaw ahi ve maw. Topan kei hong kem hi zaw ahi ve maw cih pen i kiphawk ding. Amen. Haksatna khawng tuak napi in ah, buaina khawng tuak napi in ah, Topa na phawk theih kei leh tua a namtui nilh sathau pen piang thei lo hi. Tua haksatna sung mah panin ah, amen, Mara hi Jesu banga, amen, tua paknamtui hi Jesu banga, Jesu tawh i kigawm teh nilh sathau, a namtui sathau Topan hong piangsak thei ding hi pan. Amen. Haksa mahmah, thu um lote na hon haksatna thuak hi. Eng Topa sungah ahih kei leh tuate pen a mawkna hi lo, lungkhamna hi ziau. A iang ei thu um mite a dingin ah i haksatna, i buainate Topa sungah na guan phei nak leh a namtui sathau nilh teng suak ding. Amen. Tua a namtui sathau nilhnate pawlpi mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. A tawpna ci leuleu ni. A tawpna Lai Siangtho sim lel ni, mate, Lai Siangtho sim ding. A tawpna bang hi lai hiam cih leh, kuate in sathau nilhna ngai, a kua cite sathau kinilh hiam? Amen. Tuate a Lai Siangtho simkhawm ziau ni. Mate, hinah Luka lian 4 a neu 18, 19 i tukuma i thubulphuh hi e. A simcilte zong om thei, simkhawm dih hiang. Amen. Luka lian 4 a neu 18, 19 i simkhawm dih a, khat, nih, thum. Gimna a thuak mite tungah lungdamna thu a hilh dingin Topa in kei hong seh khin ahih manin keima sungah Pasian Kha hong om hi. Salin a kimante tungah suahtakna thu a gen ding, mittawte in khua a muh nading ci. Halleluiah. Topa sathau nilhna a ngahte kuate hi a leh, bangmah a mu nai, a mu thei nai lote, mittawte khuamuhna a muh theih nading ci. A zawngkhal mite in lungdamna. Amen. A zawngkhal mite in lungdamna ci hi e. Amen. Zawngkhal cihte nik le puan, nek le dawn cihna hi lo. Topa thu a thei nai lo, Topa hong gupkhiatna. Amen. Topa hanga ei a cidamte, Topa hanga suaktate, Topa hanga tawntung nuntakna ngahna, tua lungdamna a thei nai lote tungah lungdamna a gen dinga Topa in eite sathau hong nilh hi lam phawk dih hiang. Amen. Tua dinga Topa in eite sathau hong nilh ngiat. Amen. Bangci lai a? A kinengniamte suaktasak ding. Simmawhna, pawlkhatte amau le amau kisimmawh, a ke amau le amau kinengniam ngiat e. Kei hi thei mahmah keng, kei a tua ci ngiat hing, ko innkuan ka background uh tua ci ngiat, tua dan ding piang thei kei. A diakinah ei mite bang mate, kimuanna pen tawm mahmah e. I tate khawng kumpi ding cih khawng i gente um zo lo e. Piangsam ding maw khawng ci mate, tua dan ding hi lo hi e. Amen. Topa sungah piang thei ding hi ci na upnak le Topa hong pattahsak ding cihna hi lele. Nang i pattah sawm ahih le bel piang lo mah ding hi e. Topa i sep theihna, amen. Topa i hih theihna pen lamen ngiat ding. Amen. Tua dinga, tua bang ngaihsun thei lote ngaihsut theih nadinga en genpih ngiat ding. Amen. Amau pen a kikhih cip hi mawk ahi ve. Thongkia bang, kei piang thei mahmah keng ei ci-a innsung khawng a tutute pen a kihen cip hi. A khut uh sik kol tawh kikhih lo hang, a kha uh, a ngaihsutna uh pen kikhih cip. Tuate pen suahtakna pia dinga Topan eite sathau hong nilh. Amen. Tua khitteh a zomah i sim lai dia. Late 20 tang 6na. Khat, nih, thum. Topa in a sathau nilhpa a huh ding tu-in ka thei ta. Ama vantung siangtho panin amah dawng dinga, a vangliatna tawh amah gualzosak ding hi ci. Topa sathau nilhte pen kuate hiam cihleh Topan a gualzosak mite. Amen. A thungetna a dawn mite pen Topa sathau nilhna a ngahte hi. Amen. Tua ahih manin nang pen Topan sathau hong nilh hi cih na kitel leh kei pen a gualzo. Amen. Ka nget bangbang Topan hong dawng hi cih. Amen. Hong piak leng piak loh pen Topa lam maw? Ei tawh kisai lo. A yang Topan hong dawng. Amen. Na nget bangbang pen Topan hong dawng hi cih pen. Amen. I siate nang gen zel bang dan hong dawng. Dawng lohna tawh hong dawng cih hong zong om mate. Tua dan a Topan hong dawng, koi a maw ka zak loh, koi a maw ka muh loh ci kha thei. Topan khat veivei teh i ngetna khawng piak loh pen, piak lohna khawng tawh hong dawng hi lam pen phawk dih hiang. Amen. Khat veivei teh en ei deihna khawng masasak thei manin Topan hoihsa lo. I nuntakna siatna khawng hi thei. Sihlawhna khawng hi thei. Tua dinga Topan hong phal lo hi maninah hong pia nai lo khawng hi thei. Amen. Tua hi maninah Topan piak lohna khawng tawh hong dawng thei hi cih. Late 28 tang 8na khatvei simkhawm lai ni. Tang 8na, khat, nih, thum. Topa ama mite hatna hi a, amah pen a sathau nilhpa bukna le a honkhiapa ahi hi ci. Amen. I Topa pen ei sathau hong nilhpa. Amen. Mite hong nilh hi lo hi. I siate sathau hong nilh, sathau hong zutsak hi lo. Ei sathau hong nilh taktak pen kua hiam cih leh i Topa ci hi. Amen. Tua i Topa pen eite i bukna ci. Eite i belh. Halleluiah. Tua ahih manin ah i haksat hunah, i lungkham hunah pen i Topa pen i bukna, i belh ahih leh mi kiangah va taitai lo ding hi hang, Topa tungah tai ding. Amen. Topa kiangah zuan ding. Bang hang? Topa pen i munkip muanhuai ci ngiat. Amen. I belh, i suangpi ci. Amen. Tua ahih manin i Topa kiangah i tai ding. Khat simkhawm lai ni. Late 84, tang 9-na. Khat, nih, thum. Pasian aw, kote hong huh ding pa hong ensak inla, na sathau nilh pa hong kem in ci. Amen. Topa kep mite pen Topa sathau nilh mite hi. Halleluiah. Topa sathau nilhna ngah i hih manin ah Topa kepna ngah hi ing cih pen nang le nang na kimuan mahmah ding. Amen. Na lau loh ding. Amen. Na lungkham loh ding. Kei pen Topa sathau nilh pa hi ing ci-a na kingaihsut a, na ki-up nak leh, amen, lau ding khat zong om lo. Lungkham luat nading om lo. Amen. Mate sungah zong bang ci hiam cih leh, tua lungkham luatna in na kumte, na nite ni khat nangawn hong khan thei lo hi ci. Amen. Tua veve bang in lungkham malep ding. Amen. I Topa tungah lametna nei zaw ding hi hang. Amen. I Topa sep theihnate lamen zaw ding hi hang cih tua. Hi na, i nuntakna sungah ken thupi ka sak mahmah. Mosi te nuntakna, David te nuntakna i et teh, Topan Mosi bang hi leh a khut sunga om ciangkhut zang lel hi. Amen. Topan nang khut sunga om lo na, mi khut sunga omte nang a ding zang lo. Nang khut sunga om penpen zang lel. Amen. Tuucing David zong a khut sunga om bang hi a, sai li mah de, thal lite Topan zang ziau. Israel mi gambup a hotkhiat nadinga tua David khut sunga thaute ci lo hi. Nuclear te ci lo hi. Sum le paite ci lo. David i nisimah a zatzat, amah tawh omkhawm, nisimah a zutzutte, mite muhna bangmah hi lo te mah Topan zang thei lo. Amen. Naupang nopa i anlum le ngasa tawn nih zong mate, amah i sunsiah khat ding bek pen Topa na zat teh, Topa khut sungah hong tung teh, mi 4000, 5000 bangin kham ci mawk hi. Halleluiah. I neih talentte, i siamnate pen neu cik ci lo ding hi hang, thupi lo ci bang hi lo. Amen. Topa sungah na tun nak leh, amen, mi tampi tak i gilvahna, nuntakna Topa in hong suaksak ngiat ding. Tua dinga Topa in mimal kim sathau nilh ngiat ta hen. Amen. Hi na, a tawpna Lai Siangtho nih sim lai ni, na tua khit teh i hunte khak ni maw. Late 56 a neu 4, khat, nih, thum. Pasian sathau nilh, na khawl lo, khat, nih, thum. Kibang lo hia? Aw, kibang man ci. Khat, nih, thum. A thu ka phat Pasian sungah lunghimawhna khat zong nei het loin Pasian ka muang hi. Mihing ahi lelte in kei ahi hiam? Amen. Ka phat Pasian ci sese hi. I phat kei le bel i gen ding om lo ei ve. Amen. I phat Pasian tungah. Amen. I nuntakna sungah i hih theih pen bang hiam cih leh phat ding hi ziau ei. Tua hi leh Topan na hong sem ding. Amen. A tawpna khat vei sim lai ni, Johan a lian 14, neu 27. Note tungah keima neih bang lungnopna ka hong pia ding hi. Tua ka hong piak ding lungnopna pen leitung mite in a piak theih a kip lo lungnopnate pawl hi lo hi. Tua ahih manin lau kei inla zong lungkia kei in ci. Amen. Lungkham kei in ci. Halleluiah. Topa hong piak lungnopna pen mite hong piak, mite i thapiakna khawng hi lo hi. Mite hong thapiakna bel a ciah khit teh a zingah thai-ah bei pah thei. A hiang Topa kiang pan hong pai hileh i sungah nungta ngiat. Amen. Nelna ngah ngiat. Amen. Tua dinah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Hi na, 2019 sung Topa sathau nilhna ngah i kisai hia? Topa sathau nilhna ngah cihna hi mawk ahi ve. Haksatna tampipi na phut khak le Topa sathau nilhna nel mahmah cihna hi. Amen. Halleluiah. Na phawk mel kei le bel Topa tawh kigamla lua cihna hi zaw a. Amen. Tua dingin ah Topa in mimal kim amah sathau nilhna le 2020 ah Topa in a lamdang amah nasepna liante. Amen. Breakthrough Topa in hong tungsak ngiat ta hen. Amen. Lungdam lua hang ei.